Motos feas que sí son una buena opción de compra. Itálica FT 125. Ya sabemos que Itálica abundan las piezas, y este es un factor muy importante ya que la mayoría de marcas en México no tienen eso. Cualquier marca, sea japonesa, india o lo que quieran, va a carecer de piezas en el país. Los que piensan que por tener una moto japonesa no van a batallar, créanme que las marcas japonesas son las que más se batallan en conseguir piezas. Pero bueno, la Itálica FT 125 es una muy buena opción. Es una moto práctica, ágil, barata, económica y fácil de mantener. Aunque sí está bien cool, va de gustos y personalmente a mí no me parece nada bonita. Esta moto te va a servir perfectamente para el trabajo o para ir a la escuela. Si tú estudiante estás buscando una motocicleta para irte a la escuela solamente, no escojas una moto con un diseño atractivo que te va a gastar un friego de gasolina, o para el trabajo lo mismo. Siempre busca la mejor opción para ti y lo que se adapte, y esta es una muy buena opción. 124 centímetros cúbicos de 4 tiempos con una velocidad final de 80 km por hora a GPS, quizás un poquito más. Para la cilindrada y el precio está más que bien. Cuenta con 12 caballos de potencia, lo dudo mucho, y 9.5 Nm de torque, con un rendimiento de combustible de 38 km por litro. Les mentiría si estoy a favor o no del rendimiento que marca la ficha técnica, porque nunca he manejado esta moto, pero démosle el beneficio de la duda y si es así, tiene muy buen rendimiento, a pesar de ser carburada. Una capacidad de 9 litros de combustible, esto quiere decir que tiene una capacidad baja, pero un consumo bajo, por lo cual se mantiene una balanza justa. Hablando de frenos, ambos frenos son de tambor y los rines son de rayos. Lógicamente en la parte delantera son barras telescópicas normales y por la parte de atrás un par de amortiguadores, que están más que bien para el propósito de la motocicleta, que es darle carrilla. Así es, si te llega a fregar o algo, las piezas son baratas y muy rápido las consigues. Yo te recomiendo que si es tu primera moto, de verdad vete por Itálica. Si te llegas a caer, no te va a doler tanto, en lo que te acostumbras a manejar moto y después ya te compras la que quieras. Cuesta 18,000 pesos mexicanos, muy buen precio sinceramente. Estos modelos de Itálica jalan hasta con tiner, no te creas, no leches. Pero es una forma de decir que aguantan la carrilla bien cabrón. Por la mecánica tan básica que tiene su motor, no tienen muchos fallos. Suzuki AX4. Si ya le hallaste un parecido a esta moto, sí, exactamente. Esta moto es la original de la Itálica 150G. Prácticamente el mismo diseño, pero esta sí trae un motor chido. Si ya te quieres ir un poquito más para arriba, con una mejor marca, pero que créeme que las piezas no son fáciles de conseguir, la Suzuki AX4 es una buena opción. Si la cuidas, créeme que tendrás una moto para muchos años. Un motor de 113 centímetros cúbicos, pesa solamente 108 kilos, es muy ligera. Aquí una desventaja de esta moto es que solamente tiene 4 marchas, lo cual sí es un factor muy importante si lo que quieres es salir un poquito más lejos. ¿A qué me refiero? Si tienes un trabajo tipo delivery, esa cuarta marcha te va a impedir que tu motor vaya relajado en una carretera. Vas a ocupar una quinta velocidad sí o sí, ya que salir a carretera con 4 velocidades, tu motor a largo plazo lo va a sufrir. Pero si el uso que le vas a dar es 100% citadino, no le veo ningún tipo de inconveniente. También cuenta con frenos de tambor en ambas ruedas y rines de rayos, tal cual, lo mismo de cualquier motocicleta de este tipo. Con un precio de 31,500 pesos. Una buena opción. Algo costosa ciertamente para lo que nos ofrece, pero si te gusta Suzuki, siento que esta es una muy buena moto de trabajo. También hay que tomar en cuenta que es 113 centímetros cúbicos y que sin duda alguna la Itálica 125 sí le anda dando en su madre a esta moto, en todo. Por ser Suzuki se sale un poco, pero yo prefiero gastar menos y comprarme la Itálica 125, me ofrece más. Pero bueno, Suzuki es Suzuki, ¿no? O eso dicen. Ahora sigamos con la Honda Navi. La belleza es relativa, pero con esta aberración, no se crean, a mí me parece ni fea ni bonita. Para muchas personas es una moto fea, yo no la veo fea, hasta cierto punto la veo curiosa, pero eso lo van a decidir ustedes. Algo que resalta de esta moto es que literalmente se utiliza la plataforma de un scooter para el diseño de la motocicleta. Obvio con algunas modificaciones al cuadro, pero tal cual es básicamente lo mismo que un scooter, en esos de los que vas parado. Esta moto es un motor de 109 centímetros cúbicos con una potencia máxima de 7.8 caballos y 8.9 Nm de torque. Tiene más torque que potencia. Por ahí corrían rumores de que la Honda Navi nos daba 60 km por litro,
lo cual ya se salió a desmentir. Aproximadamente nos da 45 km por litro, que aún así sigue siendo un rendimiento bastante bueno. Ambos frenos son de tambor y su precio ronda los 32,500 pesos. De verdad siento que la moto está muy barata. No ofrece mucha velocidad, obviamente, pero es una moto muy práctica. Me he subido y es una moto muy cómoda. Y a mí no me gustan las motonetas o los scooters, pero si yo llegara a comprar una moto de este segmento, sí o sí sería una Navi y no otra. Es una moto muy práctica y rendidora que la puedes usar para muchas cosas, lógicamente no para salir a carretera. La podemos encontrar en 7 colores, pero actualmente solamente hay 3 disponibles, que sí serían estos. Si no quieres meter cambios ni enseñarte a manejar una moto estándar, una muy buena opción. Pero bueno, la última palabra la tienes tú, así que bye.